Ope denga kita megiken Kata Dibata, perpulungen si kelengi Tuhan, mari radu ras kita ertoto. Tuhan Dibata si perkuah ras perkeleng, Raja Gereja, si ndilo kami ertoto ernalem man Tuhan. I bas pekan doa wari ntah pe berngi si pemena enda, ate kami ngorati sada bagin i bas KataNdu, jadi pengalayasi man kami i bas kegeluhen kami guna ertoto nandangi Tuhan kerna kai-kai pe si iperluken bas kegeluhen enda, bas pelayanen kami. E maka ngerana Kam, Tuhan, pepanken KataNdu ku bas pusuh kami, dingen pengasup kami ngantusi ras makekenca, gelah terpuji Kam bas kegeluhen kami. I bas AnakNdu Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina-senina turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, si jadi palas oratenta i bas pekan doa berngi si pemena enda, 1 Timotius 2 ayat si pemena. 1 Timotius 2 ayat si pemena, kuogeken man banta kerina. Kebaktin i bas perpulungen. Perlebe kukataken gelah isehkenndu syafaat, pemindon, pertoton, ras pengataken bujur man Dibata guna kerina manusia. Sibar endam pengogenta. Mejuah-juah man banta kerina, khususna sektor 1 seh sektor 5, senina dingen turang, orang tua kami, kekelengen kami kerina. Ngarap aku gelah kita pe tetap megegeh semangat, mejuah-juah i bas persadanta ras Tuhan. Maka i bas pekan doanta wari ntah berngi si pemena enda, perlu ituriken kami, maka pekan doa enda e me sada agenda si enggo secara rutin iaturken bas gerejanta GBKP, si bahan kita setiap tahun, ya. Arah sada website PGI, kami ndatken informasi maka pekan doa enda situhuna enggo ndekah kal situhuna iban sejarahna. Menaken tahun 1908, ntah kita pe langa bo tubuh, ya, tupung sade. Maka tujun pekan doa enda, adi nai, tentu seh pe asa genduari, sada lebe gelah mpegegehi persadan gereja-gereja. Amin lit perbedaan doktrin, perbedaan-perbedaan kultur, ntah budaya, cara beribadah ras si debanna, tetapi gereja terus membina persadan gelah banci pertoton Yesus Kristus gelah kerina ia jadi sada, nina enda banci terrealisasi. Jenari pe arah pekan doa enda gereja-gereja saling mendukung gelah pelayanan si nibahan bas gereja masing-masing, teri tugas gereja pe banci terlaksana alu mehuli. Nah, alu bage, situhuna peran pekan doa enda penting, ya, mempersadaken gereja, bage pe mendukung gereja i bas dahin-dahinna. Bage pe i bas pelaksananna, ya, ndube pertama enda ibahan i bas Januari, ya, bas Januari, rikutken situasi gereja asume. Kenca bage, lit ka gereja erbahanca lebih teologis, ya, maka bagi nina Yesus, "Timai Aku i Jerusalem, ngasa-ngasa reh pagi Kesah Si Badia e." Ya, "Timai i Jerusalem, ngasa-ngasa reh pagi Kesah Si Badia e." E maka, melala gereja-gereja, termasuk GBKP, erbahan pekan doa enda ope denga Pentakosta, nusurna Kesah Si Badia. Jadi gereja dalam sikap berdoa. Dage, alu e enggo banci sidat sitik kerna sejarah pekan doa enda, janah tahun enda silaksanaken pekan doa enda i bas program gerejanta tahun program GBKP, e me kap tahun informasi teknologi IT. Bage pe sekaligus i bas visi i bas visi GBKP, e me kap warga GBKP sebagai, ya, rekan sekerja Allah untuk menjadi berkat bagi bangsa-bangsa. Warga GBKP jadi aron Dibata guna jadi pasu-pasu man doni enda. Jadi, termasuk pekan doa sekalenda pe, enda mpeteguhi gerejanta, warga gereja GBKP, gelah ngasup nehken visi GBKP jadi kawan sekerja Allah untuk menjadi berkat. Aron Dibata guna jadi pasu-pasu, termasuk arah informasi teknologi. Ya, enda me ia. I bas pekan doanta wari si pemena enda ndai, enggo ndai sioge bahanta 1 Timotius 2 ayat si pemena. Sieteh ras-ras maka bahanta enda e me surat Rasul Paulus man Timotius si sanga melayani i Epesus. I ja i bas Epesus enda sada perpulungen si melala ka nge i je tantangen. Lit ajaren-ajaren papa. Ajaren papa e erpalasken turi-turin si la tuhu. Ngoge-ngoge terombo-terombo, si erbahan perubaten. Litna je pengaruh-pengaruh ajaren Jahudi, ajaren-ajaren Gnostik si la sesuai ras ajaren Kata Dibata. Lit ka je penyalahgunaan undang-undang Dibata si mencari kepentingan diri sendiri. Jadi enda kerina mempengaruhi kiniteken perpulungen sehingga banci ncedai kiniteken perpulungen enda. E maka, guna melayani perpulungen si bagenda me, Rasul Paulus mpeteguhi Timotius si nguda denga gelah ngasup ia nehken peranna, gelah ngasup ia melayani, mereken ajaren si sehat nandangi perpulungen i Epesus. Paling tidak, adi sioge pasal 1, lit empat hal ibereken Rasul Paulus dorongen. Ope denga bahanta enda ndai. Si pemena lebe, pemindon Rasul Paulus bas pasal 1 ayat 3. Ateku min gelah tetap kam ringan i Epesus, bagi enggo kupindoken man bandu asum aku nerusken perdalanenku ku Makedoni. Jadi, ngidah situasi perpulungen i Epesus, ipindoken Rasul Paulus gelah Timotius tetap melayani i Epesus. Sabap peranna je penting guna kesehatan rohani kiniteken perpulungen e. Jadi ipindona. Jadi adi sekalak tokoh ka ndu mindo me, enda salah sada mereken semangat, ya. Si peduaken, ituriken Rasul Paulus pe uga mehergana Berita Si Meriah e. Adi ndube ia kalak si ncekuraki, nggombangi Jesus, nggombangi Berita Si Meriah, seh maka iayak-ayakna kalak si tek, guna ipenjaraken bahkan ibunuh, tapi isaksiken Rasul Paulus maka ia nge enggo berbalik. Arah pertemuanna ras Yesus, erbahanca ia berbalik melayani Tuhan, mencintai Tuhan. Jadi alu kesaksin enda pe, berekenna semangat tole man Timotius, gelah ia pe semangat terus melayani. Betapa berharganya, ya, melayani Tuhan, meritaken Berita Si Meriah. Si peteluken, Rasul Paulus pe ngingetken maka Timotius erdahin i Epesus enda, enda sebagai nubuat. Jadi bukan asal kerja, asal tunjuk, ya. Enda 1 Timotius 1 ayat 18. O anakku Timotius, man bandu kusehken dahin enda, si enda rikutken kata si enggo ndekah me inubuatken kerna kam. Bahanlah kata nubuat e jadi senjatandu asum erbebe kerna si mehuli. Jadi, adi landasen pelayanenta megegeh, tentu megegeh kita. Landasen pelayanen Timotius nina Paulus, nubuat kai si enggo ikataken Dibata. E maka megegeh kam nina. Ya, jadi nubuat nge si erbahanca kam melayani i Epesus. Nah, si peempatken Rasul Paulus pe ngingetken maka Berita Si Meriah e, e me kap nina i bas 1 Timotius 1 ayat 15, e me Kristus Jesus enggo reh ku doni enda guna nelamatken kalak perdosa. Jadi, Berita Si Meriah e arus terus isehken, e me kap kataken Berita Si Meriah, sabap Berita Si Meriah e me Jesus si reh nelamatken kalak perdosa. Upah dosa e me kematen, nelamatken kalak si bene, kalak si mate. Nah, enda me si ikataken Paulus empat hal. Alu arapen gelah Timotius semangat i bas pelayanenna. Jenari i bas ayat renungenta sendah ndai, 1 Timotius 2 ayat 1, jenda ndai ikataken, tole nari ikataken Rasul Paulus, "Perlebe kuataken gelah isehkenndu syafaat, pemindon, pertoton ras pengataken bujur man Dibata guna kerina manusia." Jadi Rasul Paulus pe ngingetken, mendorong Timotius gelah ertoto. Janah i bas bahanta enda ndai, maka lit empat kata ibahan je lang, kerina nge enda ertoto, ya. Kerina nge enda lit hubungenna ras Dibata. Si pemena lebe syafaat, ya. Sehken syafaat. Syafaat i bas pemahamen jenda, dalam bahasa Inggrisna intercession, enda pertoton guna kalak si deban. Ya, jadi, pertoton e labo untuk dirinta, tapi man kalak si deban. Adi kalak ertoto nandangi kalak si deban, artina tidak lagi hanya memikirkan diri sendiri, tapi kasihnya sudah menjangkau orang lain. Adi kalak si bage situhuna em sikataken maka kekelengen Dibata enggo turah bas ia. Sabap kekelengen Dibata e menjangkau siapa saja. Adi kalak enggo ngasup ertoto nandangi kalak si deban, berarti kekelengen Dibata e enggo nggeluh bas ia. I bas Alkitab pe jelas ituriken, Kejadin 18 ayat 25, bapa orang percaya Abraham, ia ertoto bersyafaat nandangi kota Sodom ras Gomora. Gelah ola bene kota e, uga adi lit 100 kalak, adi lit 50 kalak, terakhir adi lit 10 kalak, Tuhan nina e. Jadi mindo ia gelah adi banci min ola bene kota Sodom ras Gomora. Ternyata 10 kalak pe manai lit. Tapi Abraham enggo ncidahken kinitekenna. Bage pe Jesus i bas Yohanes pasal 17, ia pe ertoto bersyafaat man kerina kalak si tek ras kerina denggo kalak si iajari kalak si tek ka. Jadi Jesus pe ertoto man kerina jelma, gelah min ola bene. Jadi enda me kataken syafaat. Jadi berdoa melampaui batas-batas kita dan keluarga kita. Tapi ia enggo menjangkau kalak si deban si la itandai, malah mungkin pe si nuhsahi kita. Jenari adi soal pemindon, pertoton, ras pengataken bujur, enda hanyalah jenis-jenis pertoton, si lit ia pemindon, lit ia si mendesak, lit ia si penting, ras si debanna kerina. Tapi enda kerina artina e me kap pemindon-pemindon man Dibata, si nuriken kinitekenta man Dibata, maka Dibata erdiate man banta. Nah, perpulungen si kelengi Tuhan. Alu pemindon enda ndai kerina, terlebih alu syafaat, situhuna Rasul Paulus mbabai Timotius gelah alu pertoton enda, ya, teridah situhuna perbedanta ras kalak si deban. Perbedan kalak si tek ras Jahudi bage pe Gnostik. Adi Gnostik, perpulungen si kelengi Tuhan, ia ertoto hanya kepada orang-orang yang golongan tingkat tinggi. Si pemetehna enggo lit persentase sekian ku datas, level sekian ku datas. Adi lang, labo totokenna. Kalak Jahudi pe hanya ertoto guna dirina saja. Sabap ia membanggakan diri sebagai orang yang dipilih Tuhan. Kalak si deban ikirana ranting api neraka saja. Tetapi ajaren Berita Si Meriah, e me Kristus si reh guna ngalemi dosa, guna nebusi dosa manusia e, e me ajaren syafaat, mencintai semua orang, mendoakan semua orang, e me kasih yang tiada batas. Kekelengen Dibata si la teralang, la terbatas. Nah, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, maka Timotius ibabai megegeh ernalem bas pelayanenna, enda pe termasuk ibahan alu pertoton. Temanta sendah sehken pertoton syafaat. Perpulungen si kelengi Tuhan, selaku kalak si tek man Tuhan Yesus Kristus, nah, kita pe bagi Timotius, adi Timotius melayani i Epesus, ya, kita mungkin lit bas rumahta, lit bas sektorta, lit bas runggunta, lit bas wilayah Sumatera, atau i ja gia bas doni enda. I bas sada kerina, perlu si inget, bagi ndai ingetken Rasul Paulus man Timotius, maka i je me kita melayani Tuhan. I je me waktu kita melayani Tuhan. I bas kita melayani Tuhan e lit tantangen, ya, melala je rintangen, ya. Mungkin lit ajaren sesat, mungkin lit ajaren-ajaren si la tuhu, si mencoba mengganggu, merusak tatanen kinitekenta. Tapi i bas sada e inget, ise kita? Kita enda me kalak enggo si ipilih Dibata, kalak si enggo ibereken Dibata padanNa, "Aku nemani kam seh ku bas kedungen jaman. KesahKu si Badia pagi nemani ras ngajari kam." Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, inget sada e. Adi Paulus ndai nuriken maka lit nubuat nandangi Timotius guna melayani, kita pe enggo ipadanken Tuhan guna nemani ras ngajari kita. E maka semangat kita. Jenari bagi Paulus pe man Timotius nuriken kesaksin geluhna, maka kesaksin Paulus enda si ngidah maka Berita Si Meriah ndauh mahalen asangken kai pe guna banci siberitaken. Kita pe perlu rusur ngoge kesaksin-kesaksin geluh kalak si tek, baik bas pustaka, bage pe bas jamanta enda. Gelah alu kesaksin kalak si tek e, kita pe ermegegehna ka melayani Tuhan. Dage perpulungen si kelengi Tuhan, bage me carana. Nah, jenari kita pe i bas bersyafaat enda, ya, alu sada pe kita si tuhuna perpulungen si kelengi Tuhan, kita ncidahken keleng ateta si melampaui batas. La hanya perpulungen, la hanya dirinta, tetapi kita memperluas keleng ateta man kalak si deban. Jadi alu bersyafaat, si tuhuna kita memperluas cinta kasih kita, memperluas ladang cinta kita. Adi reh belangna siban juma kekelengenta, sitotoken la hanya dirinta tapi kalak si deban, pemerintahen, bahkan musuhta pe si nembah tenangen kita pe, si tuhuna kita seri ras mpebelang juma keleng ate. Jadi, adi sisuan keleng ate, menurut Galatia 6 ayat 7, maka siperani pagi keleng ate. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, ya, labo lit rugina kita berdoa syafaat, seri kita ras mempebelang, ya, memperlebar, ya, ladang cinta kasih kita. Pada saatnya nanti kita akan menuainya. Nah, alu pertoton syafaat enda pe, maka kita situhuna naksiken kinitekenta man Dibata. Uga ninta tek man Dibata adi kalak si deban bas doni enda pe la kita ngasup ngkelengisa. Alu kita notoken kalak si deban, nah, kita pe situhuna ncidahken eksistensi, keberadaan, hidupnya iman percaya kita, yaitu dengan berdoa nandangi kalak si deban. Nah, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, maka alu bersyafaat enda, enda me caranta pe guna banci mendukung pelayanen tengah-tengah gereja, baik i bas notoken gerejanta, program-program si lit, bage pe doni enda menghadapi COVID-19, tah kai gia persoalan-persoalan bas doni enda, adi ngasup kita notokenca enda artina bahwa kita memiliki cinta yang semakin luas. Nah, alu bage, alu kita bersyafaat, kita pe menghadirkan Tuhan dalam diri kita. Kuogeken i jenda perpulungen si kelengi Tuhan, i bas kitab 1 Yohanes, jenda ikataken, "Ise erkeleng ate, ia ringan i bas Dibata, janah Dibata ringan i bas ia." Enda banci sinen i bas 1 Johanes 4, ya. Jadi ise si erkeleng ate, dengan doa kita mendoakan orang lain, bahkan orang yang tidak kita kenal. Baik pemerintah, baik siapa saja, bahkan kalak si nggas-gasi gereja, baik doni enda, baik penderita COVID ras si debanna si la tandai kita, situhuna i bas kita ertoto e kita nehken keleng ate, i bas kita nehken kekelengen e ras kita Dibata. Jadi adi ateta menghadirken Tuhan bas dirinta, perpulungen si kelengi Tuhan, salah satunya adalah bersyafaatlah, doakan orang lain, doakan sesuatu yang mungkin tidak bisa berbalas kepada kita. Tetapi saat kita berdoa demikian, sebenarnya kita menghadirkan Tuhan dalam diri kita, dalam keluarga kita, i bas dirinta, bas jabunta. Enggo adi Tuhan ras kita, kai nari kap ndu kebiarenta. Jadi, marilah kita bersyafaat, marilah kita ertoto, marilah kita ngataken bujur, seh kari ku bas wari si pepituken, maka pekan doanta enda kerina menghadirken keleng ate Tuhan, bahkan menghadirken Tuhan arah totonta kerinana. Jadi, ula kita leja-leja, tetap ertoto, tetap syafaat. Tuhan ras kita, ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, enda me pertoton kami man bandu, gelah kami kerina pe, bagi ikataken Paulus man Timotius, kami ertoto man Tuhan, bersyafaat man Tuhan, ngataken bujur man Tuhan i bas kerina keleng atendu. Tek kami, adi kami mampu janah ngasup bersyafaat, kami erlajar menghadirken Tuhan bas kegeluhen kami, menyebarken cinta kasih Tuhan. Tek kami, kami si nlaksanaken si bagenda rupa, maka Kam hadir ras kami ras masu-masu kami pe. Pengasup kami, Tuhan, guna bersyafaat i bas kegeluhen kami. I bas AnakNdu Yesus kami ertoto. Amin.